Noj qab nyob zoo na, hnub no rov qab tuaj nram nroog lawm. Hnub no yog hnub vas thib 11 rau hli ntuj 2026 na. Es noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov nej pab caum pab tiv tam kuv na. Lub nroog Moos Xees Nkas na, kheem Lub Npas. Ho txoj kev tim no ces lawv tab tom pib yuav kho tuaj. Txoj kev kuv yuav mus ces tshwm rau tim no lawm. Ib tsoom me phooj ywg, tshav ntuj kub thiab vom tas tas li. Ob peb hnub no mas caij ntuj nag thiab caij ntuj kub tuaj na. Tshav ntuj mas kub tiag tiag. Saib tsoom caij lub tsheb no tuaj na, tuaj mus nram nroog. Lam tsom tsom li no rau nej saib os, es nej thiaj tau saib na ib tsoom phooj ywg. Thov nej pab txhawb nqa kuv tus YouTube thiab, es muaj dab tsi los kuv ho tau thaij rau peb sawv daws tau saib na. Es ntawm no lub nroog os ces mus rau yav pem no, qhov kuv tsom tsom no ces yav mus rau yav Xais Nyab Npus Lis na, ob lub roob pem no, nws lub nrab ntawd tod ces mus rau Xais Nyab Npus Lis os. Ho mus nram Mus Loob ces mus ntawm tus dej no mus rau tim lub roob ncov roob dub dub tim tid na. Nej pom lub roob ncov dub tim tid mas mam mus rau sab nraud mas mam mus nraum Luam Npas na. Es tsom li ntawd rau peb tau, tsoom me phooj ywg tau saib os.